Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Komisyon Eleksyon in anons kreasyon en nouvo komite pour revwar balizaz bann distrik elektoral. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir in donn en kontrandi avek Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal lo stratezi son minister ki ti prezante devan Lasanble Nasyonal. I dir ki zot in reisi fer progre lo kat parmi sa senk stratezi. Dezyenm faz sa proze miray ki pou ede retenir lakantite disab ki desann dan lanmer Beau Vallon in byen avanse. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Avek bi fer sir ki i annan otan balans ki posib, sirtou an term lakantite dimoun dan en distrik elektoral, Komisyon Eleksyon in kree en komite pour adres bann sanzman tel ki logmantasyon dan popilasyon. Sa komite i ekspekte prezant gouvernman avek son travay boner lannen prosenn. Simityer Mont Fleuri i renonmen konman pli gran simityer dan pei. E zisteman en sit ki ganny asosye fortman avek distrik Mont Fleuri. Me okour bann dernyen eleksyon, bann lakour dan rezyon simityer Mont Fleuri, sirtou lo kote drwat an montan semen Belvedere, i tonm dan distrik Plaisance. I annan plizyer legzanp, tel ki stasyon petrol ek lekol Beau Vallon ki tonm Bel Ombre, e Reef Hotel ek Golf Club ki nepli Anse aux Pins e konmela tonm Au Cap. Chairman Komisyon Eleksyon, Danny Lucas, i eksplike. Plis posib kwa nou kapab, nou pou regarde si nou kapab aziste sa bann sitiasyon koumsa. Me alafen di zour, i pou depan ki mannyer keksoz i tonbe. Zisteman, Komisyon Eleksyon in anons en nouvo komite pour revwar bann tel sanzman e si neseser amande. La sirtou lo lefe ki Komisyon Eleksyon in vwar gran diferans dan lakantite dimoun ki'n anrezistre pour vote dan serten distrik, e osi avek bann nouvo sif resansman. Nou manda e misyon anba Konstitisyon, se pour fer en continuous review of bann electoral boundaries. E si in ariv en pwen kot i neseser pour fer en rebalansman bann electoral areas, boundaries, e menm osi, swa i neseser akoz i annan sa ogmantasyon dan popilasyon, dan sak electoral areas, konsidere swa i neseser pour nou osi kree bann electoral areas adisyonnel. Msye Lucas i dir ki sif pe montre ki serten distrik i annan de fwa plis voter ki serten lezot distrik, ki avek lespri ki tou vot i egal, sa pa balanse. Sa komite i ekspekte annan kozri dan diferan rezyon e avek diferan antite, tel ki parti politik e lorganizasyon non-gouvernmantal, pour ki zot kapab ganny maksimonm lopinyon posib avan bouz devan avek bann plan. Bann manm sa komite i Chairman Komisyon Eleksyon, Danny Lucas, Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, Sef Lanrezistreman Voter, Sheen Boniface, reprezantan Biro Attorney Zeneral, Victor Pool, reprezantan Biro Statistik, Therese Gopal, reprezantan GIS dan Minister Later ek Lakaz, Francis Cardillion, reprezantan Seksyon Arpanter dan Minister Later ek Lakaz, Julien Alexis, reprezantan Transpor lo Later, Delroy Bistolet, reprezantan Gouvernman Lokal, Denise Clarisse. E zot ekspekte donn en rapor lo zot travay boner lannen prosenn. De parti politik e plizyer partner kle Komisyon Eleksyon, tel ki lasosyasyon non-gouvernmantal ek Minis pour Zafer Lokal, ti prezan dan sa seremoni. Tou dimoun, antite ouswa lorganizasyon ki annan okenn kontribisyon, i kapab fer li atraver ladres email delimitation@ecs.sc. Minis responsab pour spor, Marie-Céline Zialor, in dir ki son minister in reisi fer progre lo kat parmi senk stratezi ki ti prezant avek Komite Lasirans dan Lasanble Nasyonal, COGA, an 2021. Stratezi kot in napa gran progre i devlopman spor lo nivo kominoter. Minis Zialor ti prezant en rezimen lo zistans ki son minister in arive avek travay lo bann promes ki ti donn Lasanble. Bann manm COGA ti osi annan kestyon lo size devlopman spor kominoter. Dan sak distrik, in annan en devlopman lo bann diferan trail ki'n ganny advertise pour konn nou pei, me selman atraver fer legzersis ki nou'n repran sa bout, me bann larestan, bann klib dan bann distrik, sa bann fason regilariz li e partaz li avek son deroulman avek local government, sa i enn ki ankor ongoing. Me pour bann devlopman teknik dan sak sa bann kat lezot stratezi, sa in mars ase byen e nou kontan, e sirtou mon ti a kontan anonse ki nou annan nou la pour lo kote sport, sport science, lasyans. Nou'n nobou kapab ganny en Seselwa ki'n kalifye, ki'n retourn Sesel, e nou'n kapab fer negosyasyon avek lasante lo sports medicine, ki'n zwenn, e i pe donn nou pa mal led avek preparasyon pour Zwe de Zil sa lannen, ki en keksoz ki en pe nouvo, e lo kote psikososyal osi tou. Nou'n fer 2021, 2022, en kantite travay, me selman parey mon pe dir, mon ti ava kontan, akoz sak sa bann stratezi, son lenplimantasyon i avek NSC. I annan lezot distrik ki annan bann potansyel, parey Cascade, mon distrik, i annan Mont Cébert, ki en trail tre popiler. Mon pa tro konnen kwa, ki zistans in arive pour devlop sa bann lezot trail, pour entegre sa bann aktivite sport lo nivo kominoter, pour fer li vin bann aktivite sportif ki osi popiler parey Trois Frères e Anse Major. Nou pe travay an kolaborasyon avek SOGA ki li, parey zot konnen, i reste en asosyasyon ki fer en pti pe nature trail. So, sa en keksoz lasirans ki zot in donn mwan, se ki zot pe fer SCOBA, sorry, ki zot pe vwar bann diferan distrik, bann diferan trail. So, egzakteman la, i dan sa prosesis la. So, zot pa ankor fini. So, as soon ki zot fini pour etabli sa, petet nou ava tournen pour nou kapab donn zot egzakteman ki distrik, ki trail ki pe ganny idantifye. Ki mannyer ou minister ouswa NSC pe entegre sipor dan bann distrik pour kapab fer sa progranm spor lo nivo kominoter marse? We provide bann expert ki egziste. Tanzantan i annan bann forum ki ganny fer, sirtou en kantite ek local government, kekfwa petet menm i pa lo medya, avek ledikasyon, avek en kantite partener i ganny fer. E si nou napa expertise lokal, bann federasyon, depandan lo disiplin, zot fer zot bann meeting teknik kot i provide lantrennman pour bann fasilitater, bann dimoun ki annan klib, federasyon dan bann distrik pour zot vin asiste, pour zot kapab ganny sa, parey Onorab pe dir, pour kapab ganny sa bann kapasite pour zot kapab devlop li lo sa nivo distrik. En lot size ki Minis Zialor ti donn en kontrandi lo la e ki pankor finalize, i sant wellness pour lafanmir ki ekspekte ganny konstri avek led Lendonezi. Sa lasirans konsernan devlopman sant wellness pour bann fanmir ek sipor Lendonezi, sa vizit ki zot ti pou fer lannen pase, zot pa'n fer, pa'n materyalize, zot pa'n kapab vini, me selman zot in anvoy Sekreter Zeneral ASEAN ki in ti vin Sesel e nou ti ganny sans zwenn li. I ti vin lannen pase e boner sa lannen in osi annan de zofisye. I annan en tim ki zot pou al Lendonezi, zot in ganny envite depi lannen pase. Nou ti napa akoz ti'n koup bidze lo kote travel. Sa lannen nou pe regard posibilite pour nou kapab ale e pour kapab vwar ki kalite sipor lo kote training, sirtou kapasite ki nou bezwen. Me an atandan, nou pa'n zis esper zot. Nou'n osi diskit sa proze avek lezot partener parey Minister Lasante. Mon'n koz plennman ek Dokter Louange, apepre de meeting pour konsi regarde ki mannyer son konsep sa sant lo kote benefis lasante osi pou annan. Renovasyon lo sa nef lakaz dimoun aze dan pei, enn Praslin, enn La Digue e set lo Mahé, i en lot lasirans ki komite COGA in kestyonn Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir lo la bomaten. Sa minister i dir ki i annan bann travay ki zot pe fer lo sa bann lakaz an konsiltasyon avek Lazans Lenfrastriktir e lamazorite bann travay maintenance. Lakaz Au Cap li, i dir ki i enn ki pou nesesit renovasyon mazer ki pou konmanse dan ankor anviron 2 mwan e i pou kout plis ki 3 milyon roupi. Nou'n war ki annan en bon pe bann renovasyon neseser ki devret ganny fer lo spesifikman bann specific elderly homes. So, nou ti fer en travay avek SIA ki ti donn nou en kont lo tou bann travay neseser ki ti devret ganny fer lo bann elderly homes, sa nef elderly homes. Me ler nou'n gete, home Au Cap ti en pe pli dan problenm. So, prenan kont son problenm ki ladan, main renovasyon, main louvraz in targete lo home Au Cap. Me prenan kont lo tou bann renovasyon neseser lo sa lezot wit home, in ganny fer dapre demann sa home administrator. So, lenplimantasyon sa bann renovasyon in ganny fer, i kontinyen pe ganny fer, sa bann renovasyon e maintenance toulede, me lo home Au Cap, pour sa lannen, li ki nou pou bezwen fer en renovasyon mazer. Akoz nou ti pe ganny problenm delo ki ti pe sorti dan son fondasyon, e problenm delo ki sorti menm dan son miray. Akoz i en marsh area, kot plan ki ti'n fer oparavan pa'n pran sa an kont. So, avek SIA, sa lannen la, in fact, Septanm, nou pe konmans fer sa renovasyon total. Akoz nou'n ganny en pti pe delay, se pour rehome sa bann, nou bann rezidan. Nou'n ganny en konversasyon avek Minister Lasante, ki la nou'n ganny en wing lopital North East Point pour sa 5 mwan ki nou pou pe met zot, e renovasyon pe konmanse la Septanm. E renovasyon pou ale 4 a 5 mwan. E lo en kou total 3.4 milyon roupi. Me lezot renovasyon, parey Rivière Anglaise, in fact, semenn pase ti annan bann problenm laport, tousala in fini ganny rezoud. So, kan demann i antre, departman i reakte lo demann. Me apre Au Cap, lannen prosen, nou annan plan pour nou al Rivière Anglaise lo en renovasyon mazer. Daycare pour bann dimoun aze i osi enn bann lasirans ki sa minister ti donnen dan Lasanble Nasyonal, avek konfirmasyon ki annan serten envestiser prive ki deza pe donn sa servis. Chairman COGA, Madanm Sylviane Lemiel, ti osi fer remarke ki sa proze ti osi lo plan gouvernman avan. Deba lo sa size ti osi enkli lasirans lo proze renovasyon sant formasyon vokasyonnel pour bann dimoun avek dezabilite ki sitiye North East Point. Minis Marie-Céline Zialor e Sekreter Prensipal Roucou ti adres kestyon bann manm COGA lo sa size. Lasirans osi, petet i koz en pti git lo renovasyon VTC. E sa renovasyon, zis nou ava kapab raporte ki in fini konmanse, in konmanse, kontra in fini ganny award, travay renovasyon pe al vreman vit sa lannen. E la, nou an diskisyon ankor avek SIA, anmezir ki renovasyon pe fer, pour bann lezot travay ansanm, vi ki pe fer la, bann lezot travay, reallocate bidze adisyonnel pour nou kapab fini fer tou, ki letan i fini, tou keksoz ki sipoze ganny fer kot sa sant, i ava ganny fer. Me selman avek ou permisyon, mon ti a kontan ki PS Roucou, lo sa kote daycare, ki nou apel respite, ki ava donn en pti pe plis lenformasyon lo la. Se konversasyon avek SIA, MLH epi SIB. Nou'n deza annan bann konversasyon spesifik an relasyon avek kat bout later ki SIB pe met available pour sa bann plan koumsa, e nou'n deza annan dimoun prive ki'n reponn sa lapel, me mwan menm, mwan avek Mister Gabriel kot SIB, nou pe annan en meeting la tre desito pour nou met plis lanfaz lo la akoz dimoun prive pe reponn sa lapel. Me konman Departman Lafanmir, lo sa landrwa kot VTC i ete, in deza annan en batiman ki pa pour nou spesifikman, me mon annan en konversasyon avek CEO kot SIA pour nou, dan nou plan d'aksyon pour 2024, pour nou konmans travay lo en tel servis ki Departman Lafanmir, Minister Youth, Sports and Family pe planifye pour nou travay lo la. So, sa daycare i pou en gran lavantaz pour bann fanmir, bann manman, frer, ser, ki annan bann dimoun ki pe viv avek dezabilite oubyen dimoun aze ki kot lakour, ki zot bezwen carer avek. So, avek en tel servis, zot pou kapab met sa bann dimoun dan sa daycare, parey zanfan, epi zot ava al travay ekonomikman, pou annan en gran soulazman pour gouvernman. So, i en servis ki Departman Lafanmir pe met lanfaz lo la pour 2024, e konversasyon avek SIA ek lezot partner gouvernman in deza pe ganny inisye pour nou konmanse. Me an term, Minis in koz en pe lo VTC, parey Minis in mete, VTC i vreman avanse. Bann pti lezot louvraz adisyonnel, SIA avek Departman Lafanmir i deza an konversasyon. In fact, pour lapremidi, mon annan en meeting avek nou project officer pour ki lo VTC, pour nou vwar ki bann lezot pti detay ki pour nou fer sir ki by the end of next month or so, ki tou travay i fini lo VTC. Nou ganny update lo lenfrastriktir ki pe ganny fer e lo kote bann trainers. Eski i annan okenn travay dan sa laliny ki pe ganny fer pour ki ler sa lenfrastriktir in pare, nou annan sifizaman dimoun pour train sa bann marmay? Definitivman. De konman sant ti fermen, menm avan i fermen, nou konversasyon kontinyel avek Minister Ledikasyon. Akoz nou ti anvi sanz en pe sa formil, ki mannyer sa i ganny fer, akoz i en curriculum, i en progranm letid ki nou osi anvi sa bann resipyan ki ladan i swiv. E vi ki i apel en training center, i en training center li. Nou bezwen retourn kot ledikasyon, akoz letan nou vin zwenn, i ti en pe plis ki en training center, i ti en pe parey en daycare tou. E nou pou kapab asiz avek bann profesyonnel kot ledikasyon a plizyer repriz pour vwar ki mannyer e lekel ki pran responsabilite sa bout, e ledikasyon in agree pour pran responsabilite. Tou le de eleman akademik ek vokasyonnel pou antre. Par egzanp, nou pou annan DICT, bann nouvo eleman ki'n vini, nou pou annan lanmizik, nou pou annan mason, lagrikiltir, sarpantye, lakwizin. E dan sa fasilite ki'n ganny fer, tousala in fini ganny enkorpore an term striktir. E pou annan en pti landrwa kot pou annan art and craft. Dezyenm faz sa proze miray ki pou ede retenir lakantite disab ki desann dan lanmer Beau Vallon in byen avanse. Zofisye Sinyor Adaptasyon Klima, Hendrick Figaro, i dir ki sa proze ki'n kout gouvernman anviron 3.7 milyon roupi, in konmans zis akote restoran La Plage e i ale ziska kot outdoor gym. Kot Lans Beau Vallon, bann gro din disab i en lendikasyon ki annan en travay ki pe ganny fer dan sa landrwa. Sa i kontinyasyon dezyenm faz proze miray ki ti konmans kot Boat House lannen pase. Dan sa proze, i pou osi annan akse ki pou permet dimoun kapab desann lo lans, marse, e egalman osi nou pe fer provizyon pour en pti slipway, pour ki even bann en wheelchair, keksoz roulant, i kapab osi desann. Anfet, i pou apepre 110 met kot La Plage ziska sa pti lespas la kot bann dimoun i fer legzersis. Departman Sanzman Klima i dir ki zot in fer kantite travay ki annan pour fer avek mentenir e menm protez bann landrwa ki'n ou pe ganny afekte avek lerozyon. I eksplike akoz ki bokou fwa i annan bann retar ant serten proze. Sa ki nou'n obzerve, se ki lerozyon lo kote nor la, Beau Vallon, i progresiv. Me selman a sak fwa ki nou konplet travay pour proteksyon, nou osi monitor. Se pour sa rezon ki zot vwar pour dir ki i annan bann gap between sak faz ki nou fer, pour nou kontinyelman monitor. E zot ava dakor, wi, i kontinyen, i annan bann lespas ankor ki bann dimoun pe dir nou lerozyon i pe ariv en pe pli vit. Be nou pa pe aret la. As ki finansman i vin available, dousman, dousman, nou pou kontinyelman progres dan sa bann landrwa. Pa neseserman ki miray, me letid ki nou kontinyelman fer, i ava dir ki bann aksyon ki nou pou pran. Msye Figaro i dir ki i annan en bon lantant travay ant son departman e lezot partner ki enplike dan sa proze. Wi, enteresan avek nou proze, apre sa proze ki pe vini, or bann lezot aktivite la, i annan en larmoni antre zot tou. Wi, nou konnen sa proze ki pe vini, e nou'n deza ansanm avek minister konsernen, zwenn avek zot, e nou konnen kwa ki entails, e nou, sa ki nou pe fer, tou ansanm, i pou beef up kanmarad konmsi, pour fer ki finalman, ler tou i fini, Beau Vallon i reganny sa splander ki nou pe ekspekte i kapab arive. Msye Figaro i fer resorti ki dezyenm faz sa proze pe kout anviron 3.7 milyon roupi. I ekspekte fini avan regatta si napa okenn lanpesman. Se lakonpannyen BCCL ki pe antreprann sa proze miray ros. Loportinite pour devlop talan lar dan bann zenn e aprann plis lo artizana tradisyonnel in vin en realite atraver en latelye lartizana koko kot SIAD Anse Royale. Sa proze i en kolaborasyon ant Konsey Nasyonal pour Lar, Kiltir e SIAD. Konmans li la koumsa, fer sa figir egzakteman parey zot pe get sa enn ki la. Pa bezwen barbot la, pa bezwen barbot la. Pran zot letan, pas li byen, fason pour ganny sa figir egzakteman, la mon met devan zot pour zot trouve ki mannyer i ete. Se Florence Servina, en enstrikter ki pe eksplik e montre sa 12 etidyan ki mannyer pour tenn e dekor zot prop model sousouri e kokodmer an servan koko. Avek led bann pti kouto, zot kapab kree laform sousouri, skilpte li e apre tenn e dekor pour fer zot lobze lartizana final. Ansenyan Lenstiti pour Lar, Daniel Dodin, dir ki sa i en bon loportinite pour bann etidyan e osi en bon fason pour ed zot dan en metye. Mon krwar i en bon loportinite pour mwan, akoz i annan en ta potansyel dan sa ki zot pe fer la. Akoz koko i en keksoz li menm li ki otour nou, ki ou pa bezwen depanse in terms of materyo. So, mon i war sa otour zot e zot in montre en bon lentere anver sa proze. Petet i annan zot ki kapab kontinyen avek sa metye dan lefitir, ou pa konnen, demen i annan ki pou fini lekol, petet demen zot kapab war plis loportinite, e zot in dekouver pour dir pa zis sa ki zot pe fer ki ou kapab fer ek koko. Par egzanp, la zot fer sousouri avek kokodmer, me zot in war legzanp kantite keksoz ankor ki ou kapab fer avek koko li menm li. Premye fwa nou fer keksoz koumsa, nou pe servi en koko, nou pe carve li up. I enteresan e danzere tou, fodre ou konnen ki ou pe fer, akoz nenport ler ou kapab ganny koupe oubyen bon, ganny injury. Krwar i en bon keksoz, premyerman, akoz i pa pou ed nou zis pour ozordi, pou ed nou pour demen. E osi kit en moral pour dir koumsa nou bezwen kit nou kiltir an vivan, pour aprann mannyer pour koup koko, mannyer pour fer son laform vin sa koko, sa sousouri li menm li. So, mwan, i bon. So, mon krwar i devret pe kontinyen, kontinyen tous bann zenn dan diferan etablisman e osi lekol segonder. Msye Servina i dir ki i enportan pour kontinyen montre bann zenn sa kalite travay lartizana pour zot konnesans, me osi pour promouvwar nou kiltir. I annan dimoun i travay avek koko. Me louvraz ki mon fer ek koko parey en legzanp. Pran kokodmer avek sovsouri. Mon pa trouv personn, mon pa dir zot pa konnen mannyer pour fer. Me mon pa trouv personn fer. I zis mwan tousel ki fer. E lezot bann keksoz, bokou lezot keksoz ankor ki mon pa trouve si i annan lezot dimoun ki fer. Be vedir bann kouto mon fer la, si mon kit pour mwan menm, be mon pa al avek, ou konpran? Be tandis ki si mon montre zot, i byen letan ou montre. En konnesans ki en dimoun ou montre en lot, sa lot i a montre en lot dimoun, sa lot dimoun i a montre en lot dimoun. Vedir sa kiltir la i reste. Sa proze in fer pour en semenn e etidyan in ganny zot sertifika ozordi. Msye Dodin i dir ki zot ti a voudre kontinyen avek bann proze parey a lavenir. Lotorite prizon in dir ki en prizonnyen in ganny arete pandan ki ti pe esey fer antre serten provizyon dan prizon ilegalman. Sa prizonnyen ti lo en progranm reabilitasyon e servis prizon i dir ki zot ti pe sirvey li akoz depi en pe letan i ti pe azir dan en fason drol. Ler i ti ganny arete kot baro, sa prizonnyen ti reziste, me bann zofisye ti kapab met li anba kontrol. Servis prizon i dir ki lanket pe fer pour deside si pou met sarz kont li. E dan en lot lensidan, kat staff prizon in perdi zot lanplwa pour vyolasyon bann regilasyon prizon e mank disiplin. Labank Absa i dir ki pe enpoz restriksyon lo plizyer platform komers elektronik. Sa labank i dir ki zot sistenm deteksyon e sirveyans in montre serten anomali dan kont serten kliyan. Zot dir zot in alors pran mezir imedyat pour sovgard byen bann kliyan. APSA i dir ki sa sitiasyon pe ganny tou son latansyon, in dir ki si en kliyan i soupsonnen ki son kart debit in ganny konpromet, zot devret telefonn nimero 4 38 39 73 e labank a fer le neseser pour blok okenn tranzaksyon ki pa'n ganny otorize. Mersi pour swiv bilten, bonswar e pas en bon wikenn.